A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc. Mbuo gorngv taux ih zanc ninh mbuo jiex koiv-siqv liuz aqv, jiex taux ngaanc bung daaih liuz, dangh mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei jauv-bouc aengx maaih ndongc haaix ndaauv, ninh mbuo ndaamv-jauv aengx buangh haaix nyungc sic dongh waac haih dorh daaih njaaux mbuo, bun mbuo buatc taux mbuo ganh nyei maengc se hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac mbuo gorngv, zaih dangh nziouv zanc. Zaih dangh naaic se donx dangh, lauh dangh, ngaih dangh. Nziouv se siepv dangh, siepv deix wuov nyungc oc. Zaih dangh nziouv zanc, se mv gunv nziouv, mv gunv zaih, mv gunv siepv fai donx, hnangv haaix mbuo yaac zuqc zoux nyei. Hnangv mienh gorngv, mv oix mingh lorqc, go haic. Mv baac maaih dauh gorngv, zaih dangh nziouv zanc meih dauh zuqc mingh nyei, se daaih mingh dangh sung mi'aqv. Zaih dangh nziouv zanc meih dauh zuqc zoux nyei, mv dungx ngaih aqv, zoux dangh sung mi'aqv. Naaiv se gorngv zaih dangh nziouv zanc wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo aengx manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Ziepc buonc leiz gorx, liemh zeih mbuo zorc yiem faam, maaih oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv mbuo leiz duqv gorx, hoqc hingv mbuo zoih fangx buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv mienh muoz dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, duqv zipv baengh orn yiem Ziouv nyei en. Mbuo zuqc leiz gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh youz gox-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leiz nyouv gengh beu waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leiz gorx, weic duqv mbuo hnangv nor mbuo hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziepc buonc leiz gorx, fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zuangx gorx-muoz dauh dauh. gouv mienh muoz, caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor nqox, hnoi-hnoi haiz ndaix daaih buoz. Doz juic naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haiz liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziepc buonc leih gox, fai nduov laanh guaav taux laanh, doz juic naaiv nzung orn hnyouv bun yietc nzuonx gorx muoz dauh dauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv duqv liuz aqv. Dongh ninh mbuo jiex daaih taux wuov ngaanc bung nyei ziangh hoc, yaac dongh naaiv norm ziangh hoc dongh waac I^yipv Mienh nyei baeng maac-cie yietc zungv njiec taux ga'ndiev koiv-ndoqv nyei ziangh hoc, Ziouv mbuox Mose, Meih aengx sung meih nyei buoz faaux gu'nguaaic koiv. Yie zengc oix zorqv wuom gapv jienv hnangv loz nor. Mose za'gengh sung buoz, Ziouv ziouc bun wuom nzuonx daaih hnangv loz nor. Mbuo gorngv taux koi wuom, gorngv taux 10 nyungc zeqc naanc, gorngv taux yietc zungv naaiv, naaiv se maiv zeiz mienh zoux nyei gong. Naaiv se Ziouv zoux nyei gong. Ziouv longc mienh zoux ninh nyei gong liuz ninh ganh zoux ninh ganh nyei qaqv. I^saa^laa^en Mienh yietc zungv jiex nzengc, mv zengc yietc dauh yiem wuov ndoqv gu'nyuoz, yiem wuov koiv gu'nyuoz mv maaih yietc dauh I^saa^laa^en Mienh. Yietc zungv benx I^yipv Mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo wuonx jienv naaic gu'nyuoz maiv haih cuotv. Cih yienh zietc, ninh mbuo nyei baeng-guanh lunc, ninh mbuo nyei maac-cie maiv haih mingh haaix. Ninh mbuo liemh zeih hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv caux ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo oix zuqc biaux. Mv baac ninh mbuo biaux mv ndutv aqv. Ziouv ziang naaic zorqv wuom gapv jienv hnangv loz nor, yiem naaic deix yietc zungv nyei baeng-guanh, maac-cie mborqv jaax nyei mienh daic nzengc. Diec ndorm I^saa^laa^en Mienh jiez sin daaih mangc buatc ndau koiv-hlen maaih I^yipv Mienh daic buangv nzengc. I^saa^laa^en Mienh ziouc jiez gorn sienx yaac bungx hnyouv Ziouv, taaih Ziouv yaac aengx taaih Ziouv nyei bou, Mose. Naaiv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Jiex liuz koiv nyei ziangh hoc, ih hnoi mbuo daaih taux Cuotv I^yipv Sou 15 zaang jiez gorn mingh. Oix gorngv taux diqv dien Mose baaux nyei nzung. Dongh zinh ndaangc ninh gorngv ninh maiv haih gorngv waac, gorngv waac mv mbiaangc, ninh gorngv waac donc, ninh se gorngv waac ngamv ngamv ngutv ngutv nyei. Ninh maiv oix mingh, ninh heuc Ziouv paaiv ganh dauh mingh wuov. Ih zanc ninh gorngv waac camv. Ih zanc ninh haih gorngv, ninh daamv hlo daamv dingc, zoux camv nyungc Ziouv heuc ninh zoux gau. Ih zanc ninh ziouc haih zoux camv nyungc cuotv daaih. Jiex liuz koiv-siqv nyei ziangh hoc, Mose ziouc zoqc nzung daaih baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo mangc diqv dien ninh nyei nzung. Ninh gorngv, Se yie nyei die nyei Tin-Hungh. Yie oix taaih ninh zoux hlo. Ninh zorqv Faalo Hungh mborqv jaax nyei maac-cie caux baeng-guanh zoi njiec koiv. Faalo Hungh gauh longx jiex nyei baeng-bieiv zuqc koiv-siqv yiemx daic nzengc. Dongh ninh jiez gorn liuc leiz maaz nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, ninh zorqv longx jiex nyei maac-cie 600 jaax. Dongh wuov longx jiex nyei 600 jaax, aengx caux ganh deix ni, ganh nyungc maac-cie yaac gan jienv ninh mingh. Dongh naaiv ih zanc Ziouv zorqv ninh zoi njiec ga'ndiev liuz, bun koiv-siqv yiemx daic nzengc. Ziouv nyei buoz za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, yaac maaih domh qaqv. O Ziouv aac, meih nyei mbiaauc jienv buoz zorqv win-wangv mborqv baaic nzengc. Meih longc mba'zorng nyei qiex biomv koiv, koiv nyei wuom ziouc ndui jienv wuov, liepc zaqc hnangv laatc nor. Koiv-ndoqv ndo jiex nyei dorngx ngaengc mi'aqv. Mienh muoz-doic, koiv-ndoqv ndo jiex nyei dorngx. Da'faanh mbuo zoux lingh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, lingh haaix zanc yaac maaih wuom yiemx jienv. Ninh mau, ninh haih njaix. Koiv naaic ninh nduoh doic daaih maaih wuom yiemx jienv ninh. Mv baac Ziouv zoux bun koiv-ndoqv ngaengc mi'aqv, benx ndau-nqaai bun I^saa^laa^en Mienh yangh jienv jauv jiex ndau-nqaai. Yangh koiv mbu'ndongx mv baac benx jauv-nqaai. Naaiv se Ziouv zoux nyei gong. Mose a'hneiv haic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh nyei dorc, Mi^li^am, yaac a'hneiv haic baaux nzung, zoqc nzung ceng Tin-Hungh. Mi^li^am baaux nzung ninh gorngv, Faalo Hungh nyei maaz caux mborqv jaax nyei maac-cie caux geh maaz mienh njiec koiv wuov zanc, Ziouv bun koiv nyei wuom aengx liouc nzuonx yiemx nzengc ninh mbuo. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yangh koiv mbu'ndongx nyei ndau-nqaai jiex. Mi^li^am se zoux Mose nyei dorc. Mi^li^am zoux domh dorc. Ninh maaih Aalon, aengx maaih Mose zoux ninh nyei nauz. Hnangv naaic ninh mbuo buo muoz zungv maaih sienx fim yaac hnamv Tin-Hungh. Ih zanc ninh a'hneiv haic nyei yiem naaiv cangx heix dorh jienv yietc zungv sieqv dorn yiem wuov baaux nzung, nanv jienv lorh nzox yietc binc mborqv jienv mingh, yietc binc baaux jienv nzung, yietc binc cangx heix gan jienv Mi^li^am mingh. Yietc zungv sieqv dorn ziouc lomh nzoih gan jienv Mi^li^am baaux nzung ceng Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc ninh mborqv domh jaax hingh mi'aqv. Ninh zorqv maaz caux geh maaz mienh zoi njiec koiv gu'nyuoz. Naaiv se Mi^li^am zoqc daaih nyei nzung. Mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo jangx yietc nyungc, mbuo mangc Mose zoqc nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo mangc Mi^li^am zoqc nzung ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx jangx mangc gaax, dongh jiex daaih Tin-Hungh gorngv mbuox Mose oix zuqc mingh dorh yie nyei baeqc fingx cuotv daaih bun ninh mbuo daaih zaangc yie. Ziouv zuoqc mbuo, Ziouv ken mbuo nzuonx daaih, mbuo hnamv daaih mbuo nyei gong se dongh haaix nyungc? Sienx Ziouv nyei mienh aac, meih benx Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Hnangv naaic, meih nyei gong se oix zuqc ceng ninh, oix zuqc baaix ninh, oix zuqc buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh. Naaiv mbuo nyei gong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, bungx yie nyei baeqc fingx cuotv mingh wuov huaav deic-bung-huaang buov ziec bun yie. Bungx yie nyei baeqc fingx cuotv mingh zaangc yie. Bungx ninh mbuo cuotv mingh fongc horc ziec bun yie. Bun cing gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih nyungc gong jienv nyei se mingh zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Leiz-baaix hnoi mbuo gapv zunv daaih baaux nzung cangx heix, njien-youh nyei gorngv taux Ziouv nyei njoux en, a'hneiv njang hmien njang mueic nyei baaux nzung ceng Ziouv, zoux nyungc-nyungc weic a'hneiv haic Ziouv nyei njoux en, a'hneiv haic Ziouv nyei oix fim. Ziouv mv zeiz njoux mbuo cuotv daaih biaux duqv ndutv mienv gaux aqv, mv zuqc sipv mv zuqc siangx gaux aqv, se maiv zeiz. Ninh njoux mbuo cuotv daaih weic bun mbuo taaih ninh, ceng ninh, buoqc zaangc ninh. Ninh maiv zeiz bun mbuo cuotv daaih korv-lienh haic dorh mbuo daaih taux naaiv daaih hietv jienv ndaamv-jauv ndaamv-jung sueih binc mbuo, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zeiz. Mbuo nyei yietc nyungc gong jienv nyei se ceng ninh, laengz zingh ninh, baaix zaangc ninh. Sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv haih la'kuqv. Mbuo zanc-zanc maaih jauv maaih sic ceng ninh, zanc-zanc maaih jauv maaih sic laengz zingh ninh. Naaiv benx mbuo sienx Yesu mienh nyei gong. Mv baac mbuo nzengc-nzengc camv hnangv deix nor, duqv njoux liuz aqv, mbuo nyei loz-ziouv yaac koiv nqenx jienv nqaeqv jienv ninh haih daaih hoic mbuo. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo njien-youh nyei yiem naaiv zoux sueih binc mbuo, mbuo ganh mingh mauv mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo ganh mingh zoux mbuo ganh nyei gong, zoux mbuo ganh sic jeiv nyei gong. Tin-Hungh nyei jauv naaic sueih binc aqv, weic zuqc ninh njoux mbuo cuotv daaih hnangv naaic, mbuo daaih hnangv nor yiem duqv, zoux mbuo mbuo sienx Yesu nyei mienh hnyouv namx, maiv maaih hnyouv ceng Ziouv, mv maaih hnyouv jangx taux Ziouv nyei njoux en, kungx jangx taux mbuo ganh qiemx longc nyei ga'naaiv, kungx jangx taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Naaiv se mbuo maiv jangx taux horpc zuqc jangx nyei gong. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc aengx gorngv oc. Yie tov laengz waac gorngv oix hnamv yie Ziouv camv. Maiv goiv yie hnamv Tin-Hungh camv jiex. Tov Tin-Hungh daaih ndie yiem yie hnyouv, yie tov funx dingc hnamv oix sienx yiem Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv njoux mbuo cuotv daaih se maaih nduqc nyungc mbaeqc, dongh zinh ndaangc Ziouv oix njoux nyei ziangh hoc, Ziouv daaih gorngv mbuox bungx yie nyei baeqc fingx cuotv mingh zaangc yie. Se gorngv taux Ziouv oix bungx mbuo cuotv daaih, mv bun mbuo zoux nouh, bun mbuo njien-youh nyei cangx heix ceng Ziouv. Mbuo nyei gong se dongh naaiv. Liuz ih zanc Ziouv bungx ninh mbuo cuotv daaih, Mose yaac njien-youh nyei baaux nzung ceng Ziouv, Mi^li^am yaac hneiv nyei baaux nzung ceng Ziouv. Yietc zungv mienh camv nyei gan jienv, sieqv dorn doic gan jienv Mi^li^am baaux nzung ceng Ziouv, cangx heix lo haaix gan jienv Mi^li^am nyei nqa'haav nqaang mingh. A'hneiv njien-youh nyei ziangh hoc, dongh wuov siang nyei ziangh hoc, mbuo kov jangx jiex koiv daaih nyei ziangh hoc, mv norm hoc mbuo corc hneiv njien-youh baaux nzung ceng Ziouv. Mv baac mbuo nyei jauv maiv gaengh jomc. Ninh mbuo nyei jauv corc aengx maaih ndaauv nyei. Mv zeiz gorngv jiex liuz koiv-siqv gaux aqv. Aengx maaih ganh nyungc dongh wuov aengx gauh ndaauv koiv-siqv. Koiv-siqv jiex hitv deix gaux taux dorngx mi'aqv. Mv baac ganh diuh jauv aengx gauh ndaauv naaiv, ninh mbuo zuqc aengx longc noic, longc ziangh hoc nyei yangh cingx daaih yangh duqv taux. Mangc gaax ninh mbuo yangh jienv mingh gau taux ndaamv-jauv, buangh zuqc wuom im nyei. Nqa'haav Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh taux koiv-siqv nyei cuotv mingh taux Cuwaa Deic-Bung oc, yiem wuov norm dorngx deic-bung-huaang, buo hnoi yaac lorz mv duqv wuom hopv. Ninh mbuo mingh norm dorngx mbuox heuc Maa^laa. Mv baac wuom im haic, hopv maiv duqv. Laaix wuom im mienh cingx daaih heuc wuov norm dorngx heuc Maa^laa. Buo hnoi gu'nyuoz lorz mv duqv wuom hopv, jaang nqaatv dingc aqv oc. Aengx yiem deic-bung-huaang, yiem se ziou lomc ndongc haaix nyei jorm, ndongc haaix nyei yuoqv. Lorz mv duqv wuom hopv, ninh mbuo aengx mingh norm dorngx heuc Maa^laa. Mv norm dorngx nyei wuom im haic, hopv yaac mv benx hopv, hopv mv duqv. Baeqc fingx jiez gorn zoux haaix nyungc? Jiez gorn ngopv Mose. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo oix zuqc hopv haaix nyungc? Bun yie mbuo hopv haaix nyungc ga'naaiv aqv? Meih dorh yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo aengx maiv maaih wuom hopv aqv. Zuqc haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor? Mose ziouc aengx qaqv tov Ziouv, qaqv daux gaux caux Ziouv gorngv. Ziouv ziouc bun ninh buatc nqanx ndiangx. Ninh ziouc zorqv wuov nqanx ndiangx guaengx njiec wuom, wuom ziouc kuv daaih aqv. Yiem wuov norm dorngx, Ziouv liepc diuh leiz caux leiz-latc seix ninh mbuo. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo longx-longx muangx yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, zoux nyungc-nyungc ei yie buatc horpc nyei jauv, meih mbuo yaac muangx longx yie nyei leiz-latc, gan nzengc yie nyei yietc zungv leiz, yie ziouc maiv bun meih mbuo butv dongh yie bun I^yipv Mienh butv nyei baengc, weic zuqc yie se Ziouv, zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh. Jiez gorn, jiex liuz koiv-siqv, baaux liuz nzung, mv nzunc buangh sic aqv. Buo hnoi gu'nyuoz maiv maaih wuom hopv. Mingh lorz duqv buatc wuom nyei dorngx, wuom yaac im, mv benx hopv. Baeqc fingx ziouc la'ngopv aqv. Ngopv Mose, nqemh Mose dorh ninh mbuo daaih yiem naaiv deic-bung-huaang. Mv nzunc ninh mbuo hnangv deix nor zoux, hopv haaix nyungc aqv. Wuom yaac mv maaih, maaih nyei yaac im, hopv mv duqv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziouv nyei gong-mienh mv haih caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Ziouv nyei gong-mienh qaqv mingh tov Ziouv. Ziouv cingx daaih bun Mose buatc nqanx ndiangx. Ninh ziouc zorqv wuov nqanx ndiangx guaengx njiec wuom gu'nyuoz mingh, wuom ziouc kuv daaih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv taux wuom im liuz nqanx ndiangx zoi njiec mingh wuom gu'nyuoz hnangv, wuom ziouc kuv daaih. Mv nqanx ndiangx se gorngv mbuo gorngv se beiv taux Ziouv Yesu ganh. Ziouv haih goiv im nyei dorngx, goiv im nyei mueiz benx kuv nyei mueiz daaih. Yiem wuov norm dorngx Ziouv yaac liepc diuh lingc daaih bun ninh nyei baeqc fingx, mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo oix zuqc longx-longx gan yie nyei leiz, longx-longx gan yie nyei leiz-latc, liuz ei jienv zoux. Se gorngv hnangv nor nor, yie ziouc mv bun mbuo butv wuonh baengc. Dongh haaix nyungc wuonh baengc? Dongh I^yipv Mienh butv nyei wuonh baengc. I^yipv Mienh butv nyei maaih ziex nyungc baengc mbuo mv hiuv. Mv baac hiuv duqv gorngv, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv bungx cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziangh zueih, naaiv benx yietc nyungc baengc. Aav dangh aengx mbuo duqv gaengh mbung fiau, mungz fiau douc, ninh mbuo ga'sie fiex fai, mv maaih qaqv fai, aengx maaih ziex nyungc baengc dongh mbuo mv hiuv duqv muonc. Mv baac Ziouv gorngv, Se gorngv meih mbuo longx-longx gan nzengc yie nyei leiz-latc, yie ziouc mv bun mbuo butv nyungc baengc weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc yie se Ziouv, zorc meih mbuo nyei baengc wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh baav mienh sin zaangc maiv henv. Dauh baav mienh maaih wuonh baengc camv. Yie mv zeiz gorngv laaix mbuo maaih haaix nyungc zuiz liuz Ziouv bun mbuo butv baengc. Mv baac nyungc baav baengc mbuo zuqc zaah mangc. Baengc naaic maaih deix baengc se yiem mbuo nyei nziaamv-saqv butv daaih. Maaih deix yiem mbuo nyei douz zong nyei baengc ninh haih linh gan jienv nziaamv daaih, benx haaix jangx yietc baan yietc torngx mienh nzipc jiex yietc torngx mienh. Naaiv nyungc baengc yaac maaih. Da'faanh mbuo nyei ong-taaix butv jiex nyungc baengc, mbuo nyei domh mienh taux mbuo ganh, taux mbuo fu'jueiv yaac haih butv naaiv nyungc baengc. Maaih deix baengc se laaix mbuo nyanc ga'naaiv, mbuo nyanc maiv nzoih fai nyanc dorngc, nyanc jiex ndaangc, camv jiex ndaangc yaac haih butv baengc. Nyanc maiv gaux zoqc jiex ndaangc yaac haih butv baengc. Maaih deix baengc se Ziouv baac baac nqoi nzuih bun ninh benx daaih weic bun mbuo haih mau lorz Tin-Hungh. Nyungc baav baengc se laaix mbuo ganh nyei zuiz, mbuo mingh zoux, mbuo mingh corngv, mbuo mingh nyiex daaih. Ziouv gorngv ninh benx Ziouv, ninh benx zorc mbuo nyei baengc wuov dauh. Liuz ninh gorngv se gorngv ei ninh leiz-latc, ei Ziouv nyei waac zoux nor, dongh wuov deix I^yipv Mienh butv nyei baengc naaic, I^saa^laa^en Mienh mv zuqc butv. Mv baac se gorngv meih maiv muangx, meih maiv ei zoux, bun cing gorngv meih mbuo haih butv. Se gorngv muangx Ziouv nyei waac, se gorngv meih butv daaih, Ziouv gorngv, Yie benx zorc meih nyei baengc wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei ndie-sai. Meih butv nyei baengc, meih gaav laaic zoux kungx baamh gen nyei ndie-sai haih zorc meih. Meih kungx gaav laaic zoux gorngv domh ndie-sai, domh ndie-biauv nyei janx gauh henv, gauh haih zorc meih. Mv baac za'gengh zien, Ziouv zoux gauh hlo domh ndie-sai. Ninh benx zeix mbuo mienh nyei sin zaangc daaih. Ninh hiuv duqv mbuo nyei mba'nziu. Ninh hiuv duqv mbuo nyei nyutc zeiv, hiuv duqv mbuo nyei hlan, hiuv duqv mbuo nyei m'nqorngv-famv, hiuv duqv mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei mbungv-daaux, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei nyungc-nyungc yiem gu'nyuoz mbuo nyei sin zaangc nyei ga'naaiv, mbuo nyei ga'sie mbuoqc, ninh ganh zeix cuotv daaih. Ninh gauh hiuv janx-ndie-sai. Ninh gauh hiuv ga'nyiec hoqc daaih hlang nyei wuov deix janx. Se gorngv mbuo kaux ninh, nyungc baav baengc, Ziouv buatc gorngv naaiv se laaix zuiz, laaix zuqc haaix nyungc dongh wuov Ziouv horpc zuqc zorc nyei, ninh haih tengx meih zorc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh nyei gorn-baengx yiem haaix daaih. Mv baac Ziouv se benx tengx mbuo zorc baengc wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo hnamv taux kungx mingh bangc ndie-sai, mbuo la'kuqv mingh zorqv Ziouv bungx ndortv hietv go mingh. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv haih goux mangc mbuo. Ziouv benx yietc dauh domh ndie-sai. Ziouv yaac benx yietc dauh ndau waac baeng-bieiv. Ninh haih tengx duqv mbuo nyei, mbuo nyei baengc, mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo juix bun ninh, bun ninh dorh mbuo yaac bun ninh tengx mbuo. Ninh zungv haih zoux nyei. Mbuo mv dungx gamh nziex. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Ziouv gorngv ninh benx zorc baengc wuov dauh. Hnangv naaic mbuo sienx kaux ninh. Ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, korv-fiqv haic. Tov Ziouv ganh tengx, tov Ziouv ganh zorc meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh wuov haiz sin zaangc maiv nangc henv. Nzunc baav mbuo oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc sorc mbuo ganh nyei qaqv, oix zuqc zanc-zanc linc mbuo nyei sin zaangc haih henv daaih. Dongh mbuo zoux mv taux nyei Ziouv ganh oix tengx jienv meih oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tin-Hungh ceix jienv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zeiz baamh gen daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh oix mbuo tengx ninh zoux norm zaangc. Yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv taux Ziouv nyei mbuox gengh maaih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fienx, dongh fienx. cuotv diex jouv maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv diex jouv jiu-baang haaix zanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laangc yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.